Tham lawv kuj kheev tham kawg. Qhov thiab. Yog hais lub koj muab tias koj poob puas lug. Yog, koj txiav, koj txiav kuv mam li hais na. Tab mas koj hais puas tas koj txiav koj ces tsaus ntuj txiav na. Yuav ua yim, yim, qhov no yuav ua ntaj los tsis ua? Ua ntaj li ua ntaj. Ua li yus txawj. No xyoo, ua ua. Muab tso tias nyias poob nyias mas yuav ua cas kaum nyuab na, ua li yus txawj xwb na. Kuv twb txawj qhia kuv ne. Kuv tsis yog tus qhia koj. Cov xiab rau ntawd ho yog. Mas koj ib tsis lawv yog txiab rau koj no. Qhov no txaus kiag. Tes txaus tuaj, tes txaus tuaj, txaus kiag lub. Tes txaus tuaj, tes txaus tuaj mas. Ib tsis muaj qhov. Yim no, kom ua hniav kaw los. Ua hniav kaw tab sis ua li no los koj yuav yim ua yeej yeej mas. Yeej mas koj yuav yim no, yeej mas koj mam li ua hniav kaw rau mas ua ntawd. Ua kiag ntawm tes na, yeej mam li muab Tseg. Muab ua pem rau koj los. Txiav kiag kom poob dua. Txiav kiag pov tseg, pov tseg es koj ua ntxheb ntawm no los rau qhov no, qhov no tsis ua. Es qhov no mas muab thuav no ne, muab qhaib duab nrab es muab ua no es sab mus. Muab sawv daws tuaj xyaum ne. Kav liam koj. Es txav tom ntej kuv ua, kuv ua kuv qhov. Kuv yuav daim twg. Quaj tsis los kua muag. Muab ua tau no mas lwm hnub mas leej twg tias tsis txawj mas mam qhib rau nws saib nws xyaum. Li tes xoo lub dab tsi los tau tub sai sai tam sim lawm xwb ces ib tug pas. Laus rawv ntag. Koj me me es nrog cov neeg tsis faij. Zoo nkaus li ntawd os, raws li koj kuv tej ib ntsaj ntsaj. Zoo nyob. Koj kuv tej ntsaj ntsaj. Ntxim nyiaj na. Tiag. Txiav cov ceg ko. Yuav ko ntag los. Ntswj mas, ntswj pem los mas, ntswj pem los. Qhov tshav kub no yog. Luag twb yuav has nyob qhov tsis tshav kub. Koj muab cov tseem rau pem. Pib mus ntawd, pib zuj zus ntawd. Koj coj los khuam ib nyob su tas, thiab yog pib qhov twg ntag lauj, li.